Masih. Si. Kepiting menjapit kerang, kerang dijapit di lubang batu. Cakep dong, bilang gitu. Makasih. Pasang kuping biar terang. Gue mau ngucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada suara nggak ada orang ini kakek tuh. Sini lo vokalis. Iya. Oh, sekarang kita bareng. Baru kelihatan nih. Bareng grup band Geplak. Geplak. Band. Band. Geplak band. Jangan geplak doang, pakai band. Oh, mesti pakai band. Lah emang? Gue pikir geplak terus sampai kue. Emang mukanya kayak kue sih. Kue apa yang suka main tebak-tebakan? Salah. Ayo. Kue. Ayo. Kue martabak. Kok tahu lu, jangan dibuka dulu kan. Kan main ini aja ya. Lu nanya? Iya. Ya gue jawab. Iya. Berarti gue salah? Salah. Enggak, jawaban gue bener nggak tuh? Bener. Ya udah. Ah, lu jangan berarti gue salah. Maksud gue jangan dibenerin dulu biar panjang durasi kita di situ. Oh, ganti berarti pertanyaannya. Iya benar. Ya, lu punya jawaban nggak? Pertanyaan lagi gue jawab. Gue punya pertanyaan. Iya. Binatang apa yang nggak ada di dunia? Tapi disebutin. Binatang apa yang nggak ada di dunia tapi disebutin? Ayo. Tet lama. Buset, gue mau jawab. Punya kaki? Punya. Ya kan binatang ada kakinya dua, ada kakinya satu. Punya. Oh, punya. Punya. Di dunia? Di dunia. Tapi belum disebutin? Tapi nggak ada. Oh, iya, itu binatang belum lahir. Salah. Apa? Belalang kupu-kupu. Ya, coba itu. Mana aja belalang kupu-kupu. Belalang lah belalang, kupu-kupu kupu. Iya benar. Ya benar kan itu. Tadi gue bilang jawabannya benar itu pertama. Apaan? Belum lahir. Iya, gimana belum lahir? Ada di lagu udah ada. Oh, di lagu udah ada. Iya. Salah gue berarti. Kalah gua. Opening dulu dong. Opening. Kita dalam acara belagu. Belagu. Bercanda malam minggu. Malam minggu. Bareng. Geplak Band. Dan Dul Kenari. Bener nggak? Abang Dul Kenari kan ya? Iya, Dul Kenari. Abang Dul Kenari apa Baba Nyatar? Baba Nyatar. Baba Nyatar. Babanya Atan. Mumpung di YouTube-nya Dul Kenari sinyalnya lagi bleek. Lagi bleek. Nah. Silakan nonton di Facebooknya Facebook. Coki Coki. Coki, Bang Coki, Bang Coki. Coki. Bang Coki, satu lagi. Itu coklat. Coklat. Coklatnya panjang, lebar, Lebar, pendek, coklat. Kayak Caul. Bang Caul. Kalau gitu kita same dong. Apa ya, apa? Gue mau nanya-nanya boleh ya? Iya, boleh dong. Mau nanya masalah band. Ah, masalah band. Ame sejarah band. Iya. Boleh ya? Boleh. Boleh dikorek-korek masalah lalu gak? Iya boleh, boleh. Boleh, boleh. Gak boleh. Gak boleh, boleh, boleh. Geplak band. Iya. Yang gue kenal Caul, gue kenal dia di mana, yo? Festival band apa, yo? Betawi waktu di Alpa. Ya. Papasan Minggu. Papasan Minggu. Tahun 888 kalau masih. Coba itu. Salah ngeliat lu. Lo bukan tahun 95 lahirnya? Iya kan? Salah. Tahun berapa? 2009. Oh, 2009. Gue pikir tahun 95. Cuman bedanya kalau kita kan 1995. Iya. Kalau dia 1895. Ya berarti bukan gue yang nyanyi tuh. Ya apa? Iya lo waktu itu grup band itu deh yang gue tahu. Iya. Pahlawan Betawi. Itu pokoknya yang sekarang Betawi. Iya namanya Pahlawan Betawi dulu ya kan. Anda kenal di situ di situ. Sekarang pakai nama Geplak Band. Kenapa dinamain Geplak Band? Dulu bukan geplak nih Bang, ceritanya kumpul-kumpul nih. Ane kan dulu punya band yang ono gitu kan? Iya, yang band nama Pahlawan ya, Betawi. Nah, ane daripada lama nih, wah bete nih. Ane bete, kan Bang Toyib. Seni dong. Oh seni. Iya maksudnya. Yang keluar nangis gitu. Nangis seni. Bang. Jadi seni. Kok gue bisa nyanyi gitu kan ya? Punya kebisaan gitu. Lantas? Kok gue gini aja gitu ya? Nah, gue ngajakin kumpul nih, kumpul nongkrong nih kayak Bang Ewi. Oh ini personil lama. Oh, gue kenal dia nih waktu itu dulu putih. Iya bener. Sekarang? Dulu Pak bersihan. Oh dulu bersihan. Sekarang jadi kotoran. Oh, coba itu. Iya. Sekarang kotoran. Kotoran. Oh iya. Bang Ewin. Iya Bang Ewin. Imam. Bang Imam kenal juga. Kalau Imam pemain baru. Iya enggak kenal aja sound engineering deh. Oh iya iya. Terus yang satu lagi tuh nggak ada lagi. Oh iya sekalian kenalin nama personil. Oh, iya, sekalian kenalin sejarah terjadinya Geplak satu-satu, jangan berebut. Ayo. Iya. Dari sini dulu. Ewin. Dari siapa nih? Nih yang lo sebut tadi. Oh iya main nih. Nih Bang Ewin nih. Maju dong kamera nggak kelihatan lo. Masuk TV lo. Masuk TV Bang. No. TV Indomaret. Nih Ewin nih pemain lama tapi muka baru. Iya. Kata. Namanya Ewin. Ewin. Main gitar satu, gitar dua? Gitar satu. Oh iya, kalau dua ribet deh. Kalau dua ribet ya. Bego. Gitar dua. Gitar satu. Gitar dua nih, Panjul nih. Panjul. Ini orang seberang nih. Oh, seberang kali Ciliwung. Ya, coba itu. Naik kapal. Dia orang seberang nih. Siapa namanya? Dia. Hah? Ipan. Panggilannya Panjul. Ipanjul. Oh. Ipan, bener Ipanjul. Ipanjul. Iya, gitar dua nih. Nih, sound engineering kita. Nih, bass kita nih. Tuh. Dulu basis Semut Buke Gile, tahu gak? Yang di Alpa juga ada grup band namanya Buke Gile. Buke Gile. Siapa namanya yang vokalisnya? Why? Why? Apa dia personilnya? Bukan. Oh iya. Vokalisnya dia. Imam. Panggilan Buke Gile dia. Buke Gile. Iya, Buke Gile. Yang belakang nggak usah kenalin. Yang belakang. Udah punya Facebook di situ. Iya benar. Udah punya Facebook. Oh iya. Live-nya di Facebook. Benar Facebook dia nih. Di YouTube nggak bisa. Ini orang jauh juga nih. Namanya siapa? Jakarta Timur nih. Oh, Timur. Jakarta Timur. Daerah mana timurnya, Bang? Daerah mana, Bang? Oh, belah kanan. Timur, apa jadi Jonggol? Ini jauh banget ya. Daerah mana? Ciracas. Oh, Ciracas. Ciracas ini. Yang ngomongnya ngebacot terus. Iya, benar. Ciracas. Sampingnya ini. Tahu rambutan. Iya tahu, gue Ciracas ya, anak Jakarta masa nggak kenal Ciracas. Iya benar-benar. Ini tuh dia Bang. Namanya siapa? Coki, Coki kan ya saya? Coki. Tuh Coki. Nama panjangnya nggak tahu kita. Coki Coki. Sekali itu makan. Geplak sekarang. Iya, geplak. Kenapa tuh geplak Bang? Dinamain geplak kenapa? Itu ceritanya kan udah banyak nih kayak apa ya? Nama-nama band bukan jenis makanan. Iya. Banyak itu. Sodok band. Sodok band gitu. Itu orang yang mana tahu itu yang ini orangnya. Iya. Nah, kenapa aneh bentuk nama geplak tadi bukan geplak Bang Ewin, apa ya? Apa? Sebelum geplak Bang Ewin. Buke Gile. Bukan, apa Bang? Apa? Sebelum geplak. Bukan sagon nih. Sagon mah itu kan dari geplak bersagon, sagon aja nama band lu. Ya, orang udah geplak. Sebenarnya banyak, Bang. Variasinya banyak namanya itu. Namanya mulai oplet. Tuh. Dari apa ciri khas Betawi pokoknya sebagian lupa nih karena udah sebagian ngeblank kemarin. Pokoknya ujung-ujungnya kita dapat geplak. Cuma ada bahasa tuh kalau geplak bukan dari sekedar makanan aja kan? Gitu. Artinya nih, artinya. Geplak kasih dong, gua ngomong sendiri. Nah, jadi gini, geplak itu bukan berarti makanan doang kan nih. Betul. Aneh taunya geplak itu makanan. Betawi juga bisa bahasa geplak Wah, gitu kan bisa gitu. Pasar geplak, sono daerah Senen. Buat kesenian Betawi lah. Oh. Pokoknya nama geplak itu udah identik dengan Betawi. Betawi. Sesuaiin deh nama grup bandnya. Sesuaiin. Ngomong-ngomong, geplak band udah punya lagu beramai-ramai gak? Kalau beramai-ramai ya tanyain aja nih mau lagu ciptaan gitu. Kalau gua kan lagu sendiri. Ya gue jelas dong lagu sendiri. Iya benar-benar. Anak siapa itu gua yang ciptain. Iya. Musik gue juga yang bikin. Oh gitu. Oh, drum gue yang main. Oh sendiri. Drum, bass gue yang main. Ya, iya, lu rakus amat. Itu namanya lagu ciptaan sendiri. Oh serakah banget. Kalau gue tanya lo kan rame-rame. Iya. Punya lagu ciptaan beramai-ramai gak? Punya. Apaan tuh? Nah, punya bang ini ya. Nah judulnya Mari Sini Bang. Mari Sini. Mau dibawain hari ini? Bisa. Bisa. Mau diputerin, puterin. Wah, puterin, dibawain mah gimana? Langsung aja kita saksiin geplak band dengan lagu ciptaannya yang judulnya Mari Sini. Mari Sono. Lah, yuk. Jangan malu-malu, mari kesini dong, hey. Mari kesini dong, hey. Jangan bengong di situ, jangan ragu-ragu, dekat-dekat mari sini, ayo kita bergembira, hilangkan sedih dan susah. Bernyanyi bersama, jangan sampai keterlaluan, jangan sampai kelewatan. Ini musik hanya hiburan, jangan ada keributan. Jangan diam di situ, jangan malu-malu, mari kesini dong, hey. Mari kesini dong, hey. Jangan bengong di situ, jangan ragu-ragu, dekat-dekat mari sini, ayo kita bergembira. Hilangkan sedih dan susah, kita bernyanyi. malu-malu. Mari kesini dohe, mari kesini dohe, jangan bengong di situ, jangan ragu-ragu. Dekat-dekat mari sini, ayo kita bergembira, hilangkan sedih dan susah, kita nyanyi sampai-sampai, jangan sampai kelewatan, jangan sampai keterlaluan. Ini musik hanya hiburan, jangan ada keributan. Dekat-dekat mari sini, ayo kita bergembira, hilangkan sedih dan susah, kita nyanyi bersama, jangan sampai kelewatan, jangan sampai keterlaluan. Ini musik hanya hiburan, jangan ada keributan. Oke. C. Iya. Ayo mari sini. Apa lagi? Jangan diam di situ. Emang kenapa? Ya dia malu kali. Ya terserah dia. Mau ke sono mau ke sini. Lah biasanya kalau ada hiburan tuh Bang tuh pertama-tama nih masih sepi nih. Malu-malu dia ngumpet apa? Mojok di sono, mojok di sini. Oh. Dia sebenarnya mau maju nih. Jadi ini lagu. Cuma dia malu. Ini lagu mengisi tentang mengajak. Mengajak. Biar pada rame nih. Jangan ribut. Jangan ribut. Tapi ini hiburan nih, menghibur. Tapi jangan ribut, boleh. Di Facebooknya Coki ada komentar dari Bang Onoy. Kita bacain dulu ya. Bang Onoy. Ya. Volumenya naikin dikit. Aduh, ini nggak naik karena nggak belajar Bang. Maaf ya. Coba itu. Ada GG nih. Gitaris saya Biang Kerok Bang. Wah iya bener tuh. Lagu legend nih. Lagu legend katanya. Oh dia tahu Bang. Oh tua. Oh lagu dia? Bukan, dia tahu. Maksudnya? Dia juga pernah. Oh pernah bawain ini lagu. Iya. Oh ada Bang Gege, iya lagu legend. Dia tahu nih lagu ini. Yang judulnya Mari Sini. Bener ya? Oh bener, pantesan buat tahu. Semua penonton kalau mau komentar, silakan komentar di Facebooknya Coki. Terus kalau mau apa lagi? Nanya. YouTube-nya subscribe, jangan lupa Geplak Band di subscribe. Ame channelnya dulu Kenari saat ini nggak bisa live karena masih komunitas deh pokoknya ya. Kebanyakan. Kebanyakan posting yang enggak. Iya bener yang enggak tuh. Terus jangan lupa kalau mau kirim donasi, nah donasi nih, yang mau nyawer ke rekening siapa? Siapa punya rekening? Halo, Panjul. Halo. Bang, saya juga punya rekening Bang. Satu aja jangan berebut, ntar bagi rata kita. Rekening listrik. Iya, yang mau nyawer juga boleh, silakan nanti ya. Jangan lupa saksiin acara belagu tiap malam minggu, bercanda sambil dengerin lagu. Bercanda malam minggu belagu. Iya, di channelnya YouTube. Bercanda malam minggu belagu. Belagu bercanda malam minggu di channel YouTube-nya Doel Kenari. Doel Kenari. Saat ini videonya bakal ditayangin besok pagi. Gue edit dulu. Oh iya benar. Iya. Oh, iya. Lanjutin buat Geplak Band. Iya. Nih gimana Bang? Monyong-monyong. Coba itu. Itu Mali ya. Oh Mali itu mah. Lawakannya mal. Gue pakai. Nih berisik amat. Apa tuh? Ngapa tuh? Nyomong-monyong. Tikus lewat. Oh, dari ini. Nah, rekening BNI atas nama Ipan. Wah, panjang banget. Itu nama apa ya? Tuh kan, gue bilang kalau orang seberang begitu namanya. Irfansyah Bastian Pratama. Oh, gue tahu nih anak pertama nih. Iya kan? Wis, bener anak pertama dia. Ipan Sebastian Pratama dengan nomor rekening nih. Mana? Kelihatan nggak tuh? 0819 tuh. Dia maju deh. 08 ya mati. Padahal gue nggak langkain. 0819 4083 52 BNI atas nama Irfan Pertama. AP Pertalite. Premium. Premium. Iya. Di sini juga nih. Mana? Kamera gue belum. Di kamera gue. 0 kelihatan nggak tuh? Nggak kelihatan nih. Ntar gue bacain aja dah. 0819 4083 52 di tabungan BNI. BNI. Bank Irfan Nagra Indonesia. Coba itu. Atas nama Irfan Pratama. Gitu deh. Kalau panjang. Deh, tadi gue bacain komentar dulu. Iya. Ada siapa lagi? Aduh, pakai password lagi. Gue kunci langsung gedor. Aduh. Mana sih Facebooknya? Gue keluarin tuh. Facebook mana sih? Tuh kan bener keluar. Lantas? Ah iya. Tuh. Masih ama Bang Onoy, Bang Gege. Iya. Tuh feedback tuh. Sekarang nanya-nanya lagi. Iya Bang. Kita kasih Bang. Rata-rata nih player gue ngeliat ada yang muda, ada yang tua. Ada yang muda, ada yang paling tua siapa, paling muda siapa? Nah ini nih. Ayo lah. Tua siapa, paling muda siapa? Ayo lah. Ini gimana nih? Gitu. Enggak maksudnya satu-satu bagaimana nih? Satu-satu jangan berebut. Satu-satu. Nah dari pemain bass umur berapa? Iya benar-benar. Bang, tanya Bang. Ayo. Entuh 400 apaan? 40. Oh, 40. 40. Itu bener nggak bohong tuh? Udah pokoknya Tuhan yang tahu. Oh iya. 40. Sama emaknya yang lahirin. Nah, ini muda nih. Ini muda. Kelihatan aja. 27. 27. Serius? 27. Oh, belakangnya ada lagi nih 271. Hah? 20 itu. Serius? 37. Oh, 38, kata bininya 38. Berarti bener. Oh, bininya no yang jujur. Emang nggak jujur. Jangan kata umur, duit belanja aja suka nggak jujur. Makanya berantem mulu sama bininya. Kopi gue gimana nih, lo modal kopi. Lo mau umpetin kemana juga tahu itu duit. Nah, duit sial. Itu Bang. Mana? Kalau mau belanja kopi, ngopi-ngopi di kedainya Bang Cablak. Coba itu. Oh iya. Bang Ewin ada, dia buka kedai. Kalau pemain bass mau nyewa sound, ada. Pemain bass. Nah ini nyewa bini deh. Dia. Oh punya? Nggak ada. Nggak punya. Iya. Sekarang dia umurnya? Kalau dia makanan kecil dia, makanan ringan dia punya. Oh punya. Kayak ciki gitu. Iya usaha dia. Dia punya usaha dia. Oh ini. Tuh, iya tuh. Cobain deh, cobain. Oh ini. Cobain satu. Cobain satu, berarti pedes. Tuh. Nah itu dia. Enak. Gurih. Gurih, apalagi dua. Seledan. Bang Ipan, umur berapa? Bang Ipan. Umurnya 20. 20? Oh paling muda. Percaya nggak? Nggak tahu. Iya percaya itu ngeliat mukanya nih. Minggu mah tergantung umur. Oh, muka bisa diedit sekarang mah pakai aplikasi juga. Udah muda lagi. Iya benar-benar. Jadi muda lagi ya. Nah pemain drum kita udah kabur. Main drum. Mana dia orangnya? Bang. Oh ini. Orang dia. Ya Allah, coki-coki. Ini. Tuh dia kalau nggak ngerokok kopi. Umur berapa umur? Coba tebak. Ya. Sekitar segitu dah. Umur berapa umur? Hah? Gitu. 52. Bang, itu berbarengan sama HUT RI. 52. 30. Oh, 30 pas. 30. Apa? Ngomongin Kenalin atuh. Nih yang backup gue sound engineering noh. Suruh kemari. Sini. Ini dia. Nah, ini yang ngatur audio Bang gimana? Sini dong. Yang penting nggak ditaruh di muka kan kolornya. Sini, taruh di. Sini dong. Nah, itu sound engineering Geplak Band tuh yang bantuin tadi tuh. Iya. Udah. Siapa namanya? Siapa namanya, Bang? Kasih mic-nya, nggak kedengeran. Jaka. Oh, Jaka. Pahlawan Betawi juga. Jaka. Anak panjangannya. Apa tuh? Jaka Trisula. Jaka Trisula. Ada juga Jaka Sembung bawa golok. Jaka Sembung bawa Trisula. Nggak nyambung celah. Iya, nah lo sekarang. Apaan sih? Tadi kan umur. Dah, tadi dari sini ke dia. Enak aja. Iya. Belum ya. Tadi kan lu nanya. Tanya komentar deh. Udah belum? Udah enak aja. Belum. Tadi kan lu nanya nih, gue jawab. Gue jadi lupa begini. Udah belum sih? Belum. Lu berapa? Lu tadi nanya umur gue pertama gua, kedua dia. Ya udah ulang lagi berapa? Ketiga dia. Ya udah ulang lagi. Umur lu berapa, Mam? Lo bayar anu karena. Ayo. Mau jujur apa mau bohong? Terserah deh, lo yang nanggung. Ya. Astagfirullahaladzim. 30 kayak Bang. 30. Berarti paling muda Ipan ya. Paling tua beliau. Iya. Wah, manager nih. Oh iya, kalau mau sewa band Betawi yang namanya Geplak Band, hubungi manajer kita nih. Ayo. Ini sini, Bang. Ini. Manager ya, Bang, bukan manajer. Manajer. Tahu gak manajer tuh yang di abang-abang. Ini namanya Bang Rusdi. Bang Rusdi. Nomor telepon buat manggil Geplak Band di mana? 0813 1955 4253. 081 lantas 1955 4253. 4253. Di nomor nih bulan depan kita manggung nih di Pondok Terong, doain ya. Amin. Di Pondok Terong. Dalam acara apa itu, Bang? Hajatan. Hajatan. Oh, kemarin saya buang hajat nggak ada yang gini-ginian. Ya coba kok, itu. Di Pondok Terong ada. Ini teman-teman sohib. Ini kemarin lihat-lihat. Giran sohibnya bikin hajatan pakai band. Kalau gua kemarin terus. Giran gua kemarin hajatan nggak diinin. Nggak, kagak disponsorin. Enggak, buang hajat situ nggak pakai band-band gitu. Iya lu mah hajatan lain. Oh beda Tuh. Nih beliau. Oh beliau. 20. Iya. Belakangnya ada lagi. 2001. 2001. Iya Bang Caul. Iya benar. Geplak Band mau bawain cover lagu Benyamin, apa yang mau lagu-lagu sendiri? Benyamin kayaknya. Tetap cover ya? Iya tetap cover. Karena apa? Ya karena kita kan. Jadi mikir kalau dia ngomong, gue ngomong-ngomong juga. Hah? Kita orang Betawi juga. Oh asli semua nih? Betawi. Asli Betawi mana? Depok. Nyokap, ini nyak nih. Depok. Bapak? Kalau bokap Bayoran. Depok Bayoran. Lo? Kalau aneh asli Betawi banget. Semuanya engkong, kakek nenek semua Betawi. Daerah mana aja tuh? Rawabadak. Rawabadak semua tuh, engkong, kakek nenek. Semua di situ munclep dah. Ya buset nggak kemana-mana. Ya kakek emang di situ. Nah ini nih pemain kita. Sama, saya mah ngontrak doang deh. Betawinya Betawi Ciganjur. Ciganjur. Gua rasa nih saudaranya Bang Andi nih. Mukanya sama. Katanya dengar-dengar masih satu saudara ya? Kalau daerah situ ya? Wilayah itu. Iya, kalau daerah kebanyakan di sana ada Gang Jambu 2, terus maju dikit itu Gang Family. Oh itu yang Gang Family itu gang keluarga tuh. Keluarga masuk ke dalam itu udah keluarga. Live kali ini, mumpung ini sama keluarga gue Betawi. Iya. Salam boleh ya? Boleh. Khususnya buat keluarga Kong Haji Tile almarhum. Ini termasuk cucunya juga nih. Iya. Mudah-mudahan Bang Tony kenal. Kita setiap tahun bikin acara Betawian. Oh, amin tuh. Silaturahmi keluarga besar Cilbros dan Haji Tile. Wow. Cilbros apa tuh Bang? Cilbros? Cilbros. Saudara. Cilbros apa? Cilik bersaudara. Cilik bersaudara. Iya. Bang kalau ada acara tahunan undang-undang gua dong, gua nggak punya makanan di rumah soalnya. Iya. Siap. Lebaran. Nih katanya Betawi semua. Coba ini Betawi bukan? Saya. Mukanya sih muka-muka sono. Ayo. Dia Palembang. Oh, Bapak Palembang apa Mbak Palembang? Mak Palembang, Bapak Palembang. Oh, pantesan bau empe-empe. Iya. Dia pertama awal datang ke sini nih, nyimprut ke sini nih, dia bawa kapal selam. Empe-empe. Enggak itu, nubanya di setu. Oh, nih, coki-coki. Nah, coki nih. Ini gue terasa anak timur Bantar Gebang nih. Apaan? Asli mana? Bapak dari mana? Mak dari mana? Kenapa bisa bawain lagu-lagu Betawi? Kalau Babe dari Jakarta dia. Tahu di Jakartanya belum aneh dia. Oh, belah tengah kali. Belah pinggir tahu. Udah Kebayuran apa mana? Oh, Kebayuran. Kebayuran. Oh, Kebayuran. Mak dari mana? Mak Bintaro. Bintaro. Oh. Kampung Blade. Oh, situ. Waktu kereta tabrakan mak lu ada? Ya, coba itu. Oh, ya udah syukur deh. Tadi ku pengen nanya gitu. Biar panjang durasi. Kan lumayan durasi kan. Ngejar tayangan di YouTube gue. Iya bener, ngejar tayangan, koang. Saya mau ngurus bansos. Lagu apa lagi yang pengen kita bawain nih Bang Caul? Yang enak apa nih? Nah, lagu Benyamin apa lagu sendiri? Lagu Benyamin. Benyamin. Iya. Wow, sodok. Nah, lagu Sodok. Sodok, iya, sodok. Oh, bukan Sodok judulnya. Apa? Judulnya Main Biliar. Oh, kalau Sodok itu, kalau Sodok nama band gue. Enggak, soalnya yang gue denger lagunya enak, disodok-sodok. Oh enak, iya. Gitu. Emang yang paling enak itu disodok-sodok. Tuh keluar tuh Bang, kalau kita sodok. Nah ini baru pertama kali nih. Apa? Geplak bawain lagu itu. Biliar. Sodok. Oh, main biliar. Yuk, geplak band. Lagunya Sodok. Gue juga mau nyanyi ya. Iya, nyanyi Bang. Satu lirik. Iya. Yuk. Semuanya juga Bang apa? Enggak mau. Suaranya beda. Iya elah. Tikuk. Oh iya. Sini deket. Habis baterainya. Ayo. Main biliar. Geplak band. Dipoles, dipoles ujung batangnya biar gak meleset di tubuh mana lobangnya disodok, disodok, sodok, disodok mata ke kiri, boh tahu diri gue gebrak gue main lagi. Main biliar nyok, main bola sodok daripada si Ewin dia melohok. Main biliar nyok, main bola sodok daripada si Panggul dia melohok. Dok, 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 dok. Gue nih. Gantian Bang. Muka lo kayak kodok. Beletok, boleh bob bunyi, udah gemes, gue main lagi. As, kemain biliar, nggak peduli perut gue lapar. Melodi Bang Ewin. Melodi Bang Ewin. Enak sih. Enak nih, gila. Disodok-sodok. Iya. Tapi minta ke kiri mulu nih. Iya. Ke kanan, ke kiri. Main biliar, main boleh sodok, daripada manajer bengong melohok. Yeay. Main biliar, nyok, main bola sodok, boleh nggak kena hati gue jadi gondok, dok, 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 dok. Mak dirodok ya. Dirodok. Beletok, boleh pop bunyi, udah kim. Gue main lagi. Asik main biliar, nggak peduli perut gue lapar. Ada cemilan ya? Iya, banyak pokoknya kalau di sini mah main biliar ada cemilan. Kagak kelaparan pokoknya. Nah, garing kan? Gurih. Gurih. Main biliar, enyok. Main bola sodok, enyok. Bola nggak kena, hati gue jadi gondok. Main biliar, enyok. Main bola sodok, boleh nggak nyeblos, hati gue jadi gondok. Dok, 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 dok. Oh gitu ya. Iya bang. Ini campuran aransemen Baby Band sama Benyamin Asri nih. Nah ini yang ini asli. Kalau yang Baby Band tadi, terus Doktet. Iya. Itu Baby Band aransemennya. Oh. Siapa itu band siapa ya? Oh no biasa. Sebelah, tangga sebelah. Tangga sebelah. Oh melodi. Melodi. Biliar, oh. Main boleh sodok, no. Daripada si Panjul diem ngelohong, ye. Main biliar, no. Main bola sodok, boleh nggak kena hati gue jadi gondok, dok, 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 dok. Gue bingung nih lagu mana ujung mana habisnya. Emang kalau masih koinnya banyak lanjut tuh. Ini bukan acara hajatan. Oh bukan ya? Acara ini potong aja langsung udah habisan. Oke topik belum. Belum. Ya belum. Geplak Band judulnya lagu Main Biliar. Itu ada di album Benyamin yang judul albumnya aduh gue lupa, gue punya tuh kasetnya. Ada dua versi tuh bang. Itu versi enggak, itu yang ngiringin Naga Mustika ya? Gambang apa? Yang Gambang ada Naga Mustika. Naga Mustika. Yang versi band itu yang ngiringin The Babies. Oh The Babies. Bandnya Benyamin. Oh itu masih adanya dia? Masih keluarganya dia. Keluarganya dia The Babies. The itu Babies. Yang main anaknya. Oh yang itu? Beb Plus. Oh. Bang Beb. Nah, oh Beb, iya. Kalau yang versi Gambang Naga Mustika. Naga Mustika. Itu kasetnya. Ada di YouTube gue juga tuh. Oh deh. Oh, iya. Lagunya. Ada dua versi tuh. Ada yang bilang, Bang Dol, coba logatnya jangan bola. Apa tuh? Boleh. Boleh. Oh. Coba Bang Dol logatnya jangan boleh. Yang bener itu bola. Bola. Sebenarnya dua-duanya bener. Iya. Di versi yang band itu logatnya bola. Bola. Di versi yang Gambang Kromong logatnya boleh. Boleh. Main boleh sodok. Tuh yang di Gambang Kromong. Bola sodok. Sama aja bang. Iya, tuh logat Betawi mah sama aja. Betawi Depok kan Betawi sono pakai A semua. Oh iya. Kalau Betawi sono pakai E. Pakai E. Kayak tukang martabak Bangka tuh. Kalau daerah sono jadi martabak Bangke. Wah, coba itu. Martabak Bangke. Iya. Oh gitu bang. Apa katanya? Wes. Ada komen. Oh ada komen. Ada lagi selain. Iya, coba kita. Manajernya Geplak Band keren. Yeah. Kate Sakata. Sakata. Iya dong sampai dulu gue yang dandanin. Iya. Jadi keren. Kacamata aja beli di pasar malam. Yang 15.2, 15.2. Bang bercanda ya, ntar gue nggak sini lagi. Sambut pakai motor. Pok, tadi soalnya gue datang lagi benerin motor. Oh iya. Pok, aduh benjol pakai. Itu kan nggak lucu. Itu pendaringan bang. Oh pendaringan dia. Iya harus dibenerin. Kalau nggak bener dia nggak ada pendaringannya. Oh selain manajer dia juga pendaringannya. Tukang benerin motor. Itu yang saya lihat kalau tadi jaketnya hijau. Oh iya. Nah itu pendaring. Oh, yang kayak kue talem. Heeh, kue talem. Iya. Bang Caul. Iya, Bang. Gue mau lu yang nanya, lu dong nanya gue. Coba itu. Gimana nih? Teman-teman, mau nanya nggak nih? Iya. Kasih mic-nya. Nama aslinya siapa? Aduh. Itu nama panggung sebenarnya nama asli nggak boleh dikasih tahu ke nama panggung. Sebenarnya nggak masalah ya. Gimana ya? Lebih baik jujur daripada dosa. Iya benar juga. Gimana ya? Aduh. Biar YouTuber Dul biar tahu nih nama aslinya siapa. Nama asli gue, nama panggung kan Dul Kenari nih. Iya. Nama aslinya Abdul Rohman Syah. Alhamdulillah. Keren nggak? Itu nama emang berkah. Iya. Nasi kuning, nasi merah, nasi putih. Oh udah waktu kecil itu. Nah, iya berarti kan nama orang dinamain orang tua itu kan nama. Makanya bawa rezeki. Jangan kayak beliau nih. Nama keren-keren ganti Caul. Emak udah doain kasih nama yang bagus. Kayak gue dong Abdul, tetep panggilannya Dul Ade kan. Yeah. Ini Caul dari mana coba asli? Nama asli lu siapa? Wah, dia nama asli. Dia aja boleh nanya asli gue. Nama asli di dompet ah. Itu nama apa KTP? Ngeluarin nama. Coba nama asli siapa? Nama asli saya ini Asupardi. Oh, Asupardi, panggilannya Caul. Biar gampang tau itu, biar gampang. Oh, biar gampang. Biar gampang. Di panggung gampang. Oh, orang iya. juga wah si Caul. Oh iya gitu benar-benar. Iya. Ini dia nih. Heeh. Ini siapa yang itu yang main bass siapa? Oh iya, gue bass. Apa? Nama asli. Apa? Gua musuh pakai mic. Itu tadi gue kasih sodorin bass gue tuh. Oh, mau kayak gini. Itu nama panggung. Nama asli. Ya, sebenarnya itu bukan nama panggung doang. Nama apa ya? Nama di Empang juga iya itu. Oh iya tadi gua kesini dia lagi mancing kan kurang banyak nih orang. Bukan kurang ajar, kurang banyak. Udah ajar kan banyak itu. Nih, nama asli. Kalau nama asli aja dinamain nama Engkong ya. Oh, Engkong yang namain. Emang nggak tahu apa. Emak apa sama bapak nggak punya inspirasi apa? Om apa emak, apa babe nih nggak tahu nih. Iya. Tapi syukur alhamdulillah nih nama ayah lengkap. Wah, iya, kalau nggak lengkap kurang satu kan nggak enak. Ada huruf I, ada huruf M, ada huruf A, ada huruf M. Gue huruf I nggak ada. Paling lengkap dia coba siapa? Abdul Rohman Syah. Ini nggak ada. Bener dia lengkap. Iya. Ayo. Terusnya H, A gue ada. M gue punya. B punya juga Abdul. A, Abdul. L, I. Abdul. I. Nggak punya. Jadi nama lengkap ayah tuh Imam Hambali. Oh, Imam Hambali. Ini nih yang ada di hadis. Iya. Dari nama hadis diambil. Makanya kebanyakan tausiah. Oh, mudah-mudahan namanya sesuai sama kelakuannya ya. Amin. Amin. Nah, ini nih yang sebelah. Nama asli, oh iya tadi rekeningnya. Berarti yang sebelah sana nah. Nama gue nggak. Sini nggak kelihatan kamera udah hitam. Yo, orang Betawi. Apa? Nama gue nggak dinamain Betawi sama bokap. Nggak apa-apa, yang penting punya nama daripada panggilnya kan nggak lucu. Pokoknya lebih keren dari Caul dah nama gue. Oh iya lah, gue tahu. Coba gue tahu namanya Boy nih. Boy ayam. Ayo. Kalau nama KTP Edwin. Madep sono. Edwin doang udah nggak ada lagi. Oh, ada banyak huruf. Ada doangnya juga. Edwin aja udah. Edwin aja apa Edwin doang? Edwin titik. Edwin titik. Oh pakai titik. Edwin doang titik. Gimana dong? E D W I N E. Gue pikir kepanjangan disebutin satu-satu. Kenapa? Gue terjemahin jadi Edan. Emang sama sih sama mukanya. Edan. Lo sih. Edan apa Edwin? Edwin bang. Edwin nih tukang pas nih. Biar erok. Dia kalau denger. Nih Coki nih. Nama merek makanan apa nama? Ayo Coki. Coki. Nama panjang. Oh iya bego juga gue deh. Ya udah deh Coki-Coki namanya. Udah nama asli maksud gue. Rotan. Itu loh. Bukannya. Bukan lo bohong. Bohong itu nama orang lo sebut-sebut. Dosa lo. Ntar kalau meninggal lo, ayo Hidayatullah. Doanya buat dia bukan buat lo. Lihat fotonya. Hah? Di kuburan gak ada foto. Oh, ya cepetan. Gak ada. Mulutnya yang mana sih? Namanya siapa? Hidayatullah. Serius cepetan. Gue ketok. Oh Hidayatullah. Panggilannya hamba Allah. Iya. Lo ngomongin gue? Coba itu. Ayo Bang Caul. Mau nyanyi lagi apa mau nanya gue lagi? Udah tuh. Udah cebok. Nama udah? Udah. Oh udah. Itu dia namanya masing-masing. Udah gitu doang pertanyaannya cuma satu ke gue. Bang. Udah gitu doang. Cuman gitu. Nanya nama doang sama dia. Nanya gue. Jauh-jauh dari Bekasi nanya nama doang. Mau nanya banyak. Oh iya. Kalau ada yang mau request silakan. Yang di sini juga boleh, yang di komentar juga boleh. Mana sih? Gue baca dulu. Udah banyak lah yang nonton 888. Buset, kayak salep kulit 88. Aduh. Banyak. Udah deh, nggak bisa disebutin satu-satu, ribet. Yang dari sini aja. Request lagu apa? Juki. Nah, kita puterin lagu Juki. Oke. Lo mau ngomong? Ngomong deh. Tega bener. Gue tanya dulu. Iya boleh. Dia request lagu ada amplopnya apa kagak? Oh tenang aja. Pokoknya kalau yang di sini request lagu nyawer nyampe langsung. Nah. Kalau yang di Facebook rekening dia. Oh gitu. Nomor rekening ulangin. Nomor rekening ya. Nomor rekening. Ayo cepetan. Mau duit gak lo? Tuyul aja doyan. Cepetan. Masa dia nggak doyan? Nih. Nomor rekening di 0819 4083 52. Kalau mau manggil Geplak Band di 08 0813 1955 1955 4253 4253 11, jangan berebut. Iya. Ayo. Apa lo nanya apa tadi? Tadi gua mau nanya alamat rumahnya di mana nih? Waduh, ntar pada ke rumah gue. Jangan, kesian. Insya Allah kita ada rezeki, sehat, kita nyaba. Amin. Mumpung kue lebaran masih banyak. Ya, coba itu. Rumah nih, alamat KTP sih Jalan Kenari 2, RT 13, RW 04, nomor 264, Kelurahan Kenari, Kecamatan Senen, Salemba, Jakarta Pusat. Nah, itu yang di KTP. Nah, yang ditinggalin nih sekarang. Yang ditinggalin nggak nyusul. Orang gua tinggalin. Maksudnya tempat dia molor, tempat dia nemang anak. Lengkap lagi ya. Lengkap aja deh. Di Perum Pondok Ungu Permai, Blok HH7, nomor 16, Bekasi Utara. Bekasi Utara. Udah jelas. Jangan datang ke rumah gue. Coba itu. Rumah dia ada pintunya. Pokoknya gampang deh kalau jalanan ke rumah gue cuma 2 tikungan. Oh, kanan kiri. Gampang itu bang. Bang, apa ya? Request no, turutin. Udah DP gocap di kantong. Oh udah. Udah. Oh udah masuk. Iya. Oh, cepet banget tuh ATM. Juki. Sambut. Kita berdua nih. Lo aja sendiri. Oh. Geplak Band. Juki. Juki Juki Juki. Halo Juki. Juki Juki. Juki kemarin pagi kepergok lagi ngintip cewek mande. Juki anak Pak RT ngetok di kampung gue, pacaran sama anaknya Pak RW. Yang pantes emang gue pacar disamber dia, mentang-mentang gue kalah. Gimana bang? Hah? Enggak, ini gimana nih? Bukan itu maksudnya. Udah, lanjut. Yes, lanjut. Tuh, gerung tuh. Juki. Udah belum? Nyeksa orang lagi. Oh, beloman? Belum. Juki kemarin pagi kepergok intip cewek lagi mandi. Oh Juki lah karak udah jadi biduan, sering ditangkap orang yang pacaran. Juki jadi rebutan cewek sekelurahan. Juki yang untung, caul yang sialan. Habis. Kita baca komentar lagi. Iya. Wah, ada lagi tuh bang. Ada lagi penonton gua banyak. Wih. Tuh ada 888, salep kulit 88. Iya. Ade Bang Benny Sikit Majibrut. Majibrut. Bang Dul, gue request dong. Ah. Request apa Bang Sikit? Ayo sebutin. Ntar gue ngobrol-ngobrol dulu. Sebutin ya. Sebutin. Kalau ada yang mau nanya, kirim komentar aja. Oke. Eko. Bang Caul. Ya. Apa lagi nih? Apa lagi maksudnya nyanyi apa ngobrol lagi? Terserah, mau nyanyi, mau ngobrol, yang penting kita ada. Ngobrol deh. Ngobrol. Ya. Ngobrol ya udah, ayo. Ngobrol apaan? Tuh apaan tuh? Tikus kejepit. Ini aneh mau nanya nih. Nanya apa nih? Aneh kan kenal ente nih di waktu di festival Pasar Minggu nih. Oh iya, lo kenal dari situ dong. Iya. Bukan. Maksudnya aneh awal kenal ente dari festival. Oh iya, pertama kita kenal ya. Iya, ini Pasar Minggu. Pasar Minggu. Nah, pertanyaan aneh nih, itu ente dulu band apa tuh? Baby band. Baby band. Nah. Bayinya Benyamin S. Enggak, yang aneh tahu tuh ente tuh di mana aja ada. Wah, gua kan kayak toke modalnya di tahu ada. Aneh lihat band Betawi. Nah ini dia ada lagi. Makanya terus di sebelah, nah dia lagi yang main. Nah ini dia lagi. Oh, maksudnya, nah sekarang nih aneh nanya band ente yang sebenarnya yang mana nih? Sebenarnya band gue yang bayaran paling banyak. Coba itu. Jujur aja zaman sekarang mah ya kan. Zaman di mana di sini gue ikut ini bayarannya kecil, gue pindah lagi. Oh gitu. Sini kecil gue pindah lagi. Yang penting duit tuh aja doyan nih pokoknya. No cewek pada doyan sama duit. Pantesan gue lihat Win ganti-ganti mulu dia nama bandnya. Ini gue di sono nunclok, Nah ini yang lo tahu apaan? Nama band gue. Nah yang lo tahu nih sekarang nih. Iya dari dulu, kata lo kan taunya gue banyak band. Oh dulu nih, Sang Bango. Iya. Pernah kan Sang Bango? Terus? Sang Bango. Sang Iye. The Legend ngikut. Terus? Sama si Benjo. Iya terus? The Legend ya, The Legend. Enggak, The Legend cuman ini doang. Oh ituan. Ngatur rambutnya si Benjon. Oh. Dia kan kadang suka berantakan tuh. Iya. Sampai ke muka-muka. Oh, Sang Bango. Biang Kerok. Biang Kerok itu. Oh iya Biang Kerok pernah ya? Iya pernah Biang Kerok. Dia dianuin ya, di geser dikit. Oh enggak, itu mah cuman pengen istri jahat aja. Oh. Waktu itu gue istri jahat. Gue keluar zaman batu. Zaman batu. Batu cincin. Oh iya. Lagi rame-ramenya tuh. Yang ada itunya tuh, video klipnya. Oh iya, ada tuh di YouTube. Judulnya Batu. Batu cincin yang lagi viral-viral tuh batu cincin. Oh, gitu. Tuh ada ente tuh. Gue keluar karena sibuk dagang batu dulu. Oh gitu. Jadi diistirahatin? Enggak, gue istirahat aja sendiri. Oh. Hah? Ada noh, batu di sini nih. Tuh di kantong ada tuh, batu baterai. Kantong Bango The Legend, muka gila. Muka gila. Pernah tuh sama W. Oh iya, sama W. Itu pernah tuh. Terus Biang Kerok, terus apa lagi Win? Banyak Win dia, gua kalau ngeliat dia nih, dia lagi tuh Win. Habis gimana Bang? Gua demen lagu-lagu Benyamin. Nah, dari emang sih kalau kita seni susah ya, jiwanya jiwa babe gitu kan. Gue dukung semua band-band Betawi, makanya gue datengin deh tuh, gue samperin band-band Betawi, gue pengen. Emang kalau harus emang mau maju begitu ya? Enggak juga sih, kalau mau maju mah jalan aja ke depan, gampang. Jangan. Maju mah gampang. Jalan ke depan. Oh, jalan ke depan. Urusan sukses apa enggak serahin sama yang di atas. Oh gitu. Rambutan, mangga. Lah ente enggak, ente main maju-maju aja, kalau depan ada empang gimana? Ya gue mundur. Oh iya bener tuh kata Bang Imam. Kalau orang mancing tuh nggak pernah maju. Ya dia nih. Maju ada basah nih, kalau maju basah nih pokoknya. Masa jalannya cuma maju doang? Iya. Kayak motor nggak punya gigi belakang. Iya. Terus apa lagi pertanyaannya? Jadi band terakhir nih, Sodok apa nih? Nama bandnya apa Dul? Oh ini nama bandnya ini Bang Sigit, Geplak. Oh iya kagak ada Bang ya? Itu nggak ada sih, jadi ada, gue udah bikin status. Oh iya. Apa belagu bercanda malam minggu bareng Geplak Band. Cuman yang punya Facebook nih nggak bikin status, begonya begitu. Bikin nama tulus dong keterangan. Bener-bener pantesan. Bandnya apa? Pantesan ditanyain. Payah dah. Oh iya. Ye, Bang Sigit, mana requestnya apaan? Lagu main biliar satu kan tadi udah gue sambit pakai sendal. Yeah, sambitnya ke sepatu nih. Udah Bang Sigit lagunya. Orang udah dibawain kita lagi. Kayaknya pemain bass nggak kelihatan. Wah iya bener-bener nggak kelihatan kali. Nggak kelihatan iya. Di mukanya belum ambil ludu jadi nggak kelihatan. Oh, iya. Iya lanjut lagu apa ini? Minta dulu itu. Apaan? Enggak, band ente sekarang terakhir disodok nih. Enggak lagi nih. Masih dong. Oh, kalau ada lagi band baru ente anu lagi? Enggak, sekarang apaan? Kontrakan. Apa sih namanya yang apa tetap sih? Itu? Apaan? Konsisten. Oh, konsisten. Iya. Sebab sodok itu gue ambil dari nama sanggar gue. Oh sodok. Sodok S itu sanggar. Sanggar. Oh. Ondel. Ondel. Oh, so D. Dul. Oh, nama lo? Iya. Sanggar Ondel Dul. O-nya itu D ame O. Dul itu doel. Oh, digabung tuh dua. Sanggar Ondel Dul. Ondul, K-nya kenari. Oh. Jadi namanya sodok. Oh, gitu. Iya. Jadi namanya sodok tuh. Sodok, Sanggar Ondel Ondul Kenari. Kalau mau subscribe channelnya Ondel Ondul Kenari itu video tentang ondel-ondel. Nah iya nih, Bang Kenari juga nih nyewain ini juga nih. Oh iya. Ondel-ondel. Ondel-ondel. Nah, ada itu juga Bang tuh, apa tuh yang souvenir ya? Souvenir, sop buah, sop mangga. Enggak, maksudnya dari kerjaan abang nih di rumah nih, apa kreativitas dari botol aqua apa botol apa tuh Bang? Botol Yakult, botol aqua, botol pucuk. Iya, dari botol pucuk. Oh, ada? Ada. Oh, iya. Ondel-ondel. Itu bisa dibikin ondel-ondel Bang ya? Bisa. Oh iya. Itu nyari di mana tuh? Beli? Ya, setiap Car Free Day gue. Oh, mau ngumpulin? Ya iya, ngapain malu cuman sekali. Oh, sampingan. Ya, bukan sampingan, emang utama itu. Oh iya. Sampingan mah. Kayak begini nih sampingan. Oh, jadi dikumpulin, dibikin ondel-ondel. Iya. Oh, dari Yakult bisa ya? Dari Yakult bisa, dari muka lo aja bisa. Kalau pakai dirigen minyak bisa nggak tuh? Kegedean. Oh, kegedean ya? Oh, tabung gas. Oh, iya. Keberatan. Beda. Beda ya? Bentuknya. Oh iya, beda Bang ya. Susah. Nah, gue pesen muka ondel-ondel. Boleh. Kayak gimana modelnya? Ya kayak geplak. Otak dong kayak musiknya gue boboy. Ini gue mau panjang ntar dimari nih. Apaan piper? Nah, yang inilah yang rada mendingan lah. Oh, piper yang aneh. Biar nanti kalau geplak latihan juga kan dibikin video biar ada. Oh siap. Jadi ada ciri khas Betawinya. Itu maksudnya bikin tulisan geplak band gitu? Apa yang mukanya geplak? Ya, ntar di sini insya Allah nih ada tulisan geplak nih bulat nih. Oh. Nah kiri kanannya muka ondel-ondel tuh. Oh tenang aja itu makanya gue ikut live streaming begini rezeki datang. Coba itu. Ada job. Jadi bikin ondel-ondel geplak band. Iya jadi ondel-ondel itu Bang sepasang Bang. Laki bini. Harus. Iya jangan cowok dua-duanya. Iya emang harus sepasang. Ceweknya mana? Ondel-ondel itu ciri khasnya sepasang. Nah. Cewek itu mukanya merah. Iya. Kayak orang kermian. Yang cewek Yang Cowok. Cowok tadi merah. Merah. Cewek, yang cewek putih. Putih kenapa tuh? Karena emang udah artinya dari sono. Merah itu berani. Iya, putih. Galak. Putih. Ya kan? Berani, galak, terus banyak itu. Yeah. Artinya yang warna merah. Putih itu suci, lembut, bersih, iya, bersih. Lembut. Sesuai dengan namanya. Iya. Berarti kalau cewek yang pakai bedak banyak putih gimana tuh? Ah, itu bukan bedak, cat. Kalau bedak kena air luntur. Cat. Oh, mana cat ada ondel-ondel pakai bedak. Ya itu kayak makan geplak ngawur. Ntar di luar live streaming. Oh, gitu. Rezekinya ntar di luar live streaming. Live streaming. Ada siapa lagi itu? Ada siapa lagi, Bang? Ada yang nonton Imam Hambali. Oh, siapa tuh? Nggak tahu. Oh, bininya yang main bass. Oh, bininya yang main bass. Oh, iya. Bang Dul minta lagu dong. Yang judulnya Bini Tua. Nah, dari Imam Hambali. Wah. Padahal dia nggak bikin komen. Gue mah asal-asalan aja. Berarti bininya yang nyanyi dong, bini tua. Iya, bininya sama dia berdua. Enggak. Udah kita nonton di Facebook. Iya. Mam bangun, udah siap. Bangun, pagi. Sekolah gak? Nah. Yeah. Masih dalam acara belagu bercanda malam minggu di channelnya Doel Kenari. Jangan lupa subscribe yang belum subscribe, share kalau perlu, kalau enggak usah. Nggak usah. Ya, diemin aja, yang penting nonton. Nggak usah di subscribe juga nggak apa-apa. Gue cuma ngejar tayangan doang. Coba itu. Ngejar tayangan doang, nggak usah di subscribe. Nggak apa-apa. Iya. Percuma juga banyak yang subscribe tapi nggak nonton video gue. Cepetan Bang, keburu HP gue hancur. Udah kan tadi udah puterin. Bang Sigit dari Kemayoran, ame siapa lagi tadi? Kita baca dulu. Ada siapa aja tadi sih yang nonton? Ya, nggak jalan kan? Ya nggak jalan, handphonenya lemot nih. Pentium 4 kali. Oh iya, udah. Oh. Ya. Bang Caul, yeah. Nanya-nanya lagi. Nanya lagi. Geplak band. Tadi gue denger pemain bass baru beberapa hari. Tapi bener, terbentuknya geplak band kapan sih Bang? Ah ini nih. Geplak band itu terbentuknya sih waktu ayah main di kedainya Ewin. Oh, yang di rumahnya bilangnya Depok, tapi sampai ke sono Citayam. Itu tanggal berapa bulan berapa Win? Hah? Itu tanggal berapa bulan berapa? Tahun berapa? Kemarin ada. Oh baru setahun ya? Oh belum ya? Belum ada setahun. Kira-kira berapa? Berapa lama nih? Kurang lebih sekitar 8 bulanan. Oh udah 8 bulan ya? Oh 1 bulan lagi brojol tuh? Iya itu kalau 9 bulan berarti udah tua. Iya makanya mau cepet keluar, nuain deh cepetan. Coba itu. Iya. Bukan lo nggak tahu sejarah udah di deh. Ah gimana satu grup? Masa nggak tahu sejarahnya geplak band kapan? Kira-kira bulan apa tuh? 8 bulan yang lalu bulan apa? Septemberan kayaknya. Oh kayak judul lagu GNR Septemberan. Septemberan. Oh Rain. Ya Caul punya rencana udah lama. Terus? Cuman karena berhubung personilnya baru ketemu. Nah, cuman aja dua Caul. Oh jadi sebelumnya tuh namanya belum geplak nih. Setelah ketemu personil yang netep begini. Nah kita didatangin satu nih. Ini Mamedi. Satu tuh. Siapa? Ipan. Oh Ipan, nama apanya? Panjul. Nama ini nama pemain satu lagi nambah satu. Oh sebelumnya? Enggak ada. Oh bersegini berdua. Tadinya baru berdua doang nih. Anda punya rencana. Sebenarnya bikin geplak itu udah lama. Sebenarnya yang antusias pengen banget bikin band Betawi siapa sih? Aneh. Nah, lo kan ini padahal dia yang semangat ya. Tapi datangnya tadi habis Isya. Ya, lo ketahu. Kasih dong. Nih dia WhatsApp terus nih. WhatsApp aja. Iya. Bro, yuk. Ayo dong. Kapan udah lama kita nggak pernah ngeband latihan yuk. Gitu. Oh, emang sebelumnya pernah ngeband? Enggak kan sound engineering. Oh, terus lantas? Iya, dia iseng-iseng. Akhirnya ayo posting tuh. Di rumah ada perabotan lenong nih. Oh iya. Oh itu lo punya perabotan. Jadi gitu, gini. Terus gua panggil Ewin ya. Jadi deh nih. Ya udah coba kontak Ewin. Berarti urutannya lo dulu berdua terus ketemu dia. Ketemu dia belakangan yang berdua nih. Iya. Oh, terus? Ya udah, nih pakai lengkap baru ini sih belum lama. Ya, lengkapnya ini belum lama. Ketemunya Coki kapan? Ketemu Coki sekitar 6 bulanan. Di mana tuh? Kalau gua ketemu dia di jual grup jual beli online. Coba itu. Ada yang posting BU nih bang jual gitu. Itu Coki. Dari Ula juga, dari Ula. Oh, dari beliau. Iya, sama Ivan juga sama nih. Dari beliau juga. Yang nyari. Sebelum Coki juga ada. Oh, sebelum Coki ada. Itu drummer yang lama. Yang band nama Pahlawan Betawi. Iya. Itu yang lama. Iya. Enggak, maksudnya sebelum Coki. Iya. Geplak waktu itu belum ada drummer. Oh, jadi pakai apaan? Kahon. Pakai main drum yang lama nih. Oh. Pemain dia yang lama. Personil lama. Iya. Deh, akhirnya rolling, nah, ketemu Coki. Cocoknya sama Coki. Iya udah sampai sekarang. Nah, ketemu beliau nih. Iya ini. Duluan mana Coki sama dia deh? Coki si Nandong lo gak keliat kamera no, masuk TV ini Indomaret no. Coki duluan. Oh, Coki dulu baru Ipan. Ipan di mana ketemunya? No, tanya dia. Lu kenapa lo jawab sih? Lo jawab dong. Ipan ketemu. Pak Jul ini ketemuannya di satu kerjaan. Oh, satu kerjaan. Iya, si Ipan lagi parkirin mobil. Terus lo kasih Ane panggil dong. Oh. Ane lagi bawa mobil. Terus? Wah, lo kerja parkir ya? Terus lo ngikut gue. Taunya. Ikut apa bang? Gue punya band gitu kan. Terus? Gue juga punya gitar bang. Dia ngomong gitu jawabin. Oh, lo punya gitar, gue punya band. Berarti klop nih. Kenapa bang? Lu bisa nggak bawain lagu Betawi? Lagu Betawi apa sih bang? Gitu. Dia belum tahu sebenarnya. Tadi awal belum tahu. Betawi apa sih bang? Gitu kan. Betawi. Ane juga nggak tahu dia lah orang Palembang. Terus yaudah. Akhirnya gabung. Besok datang ke tempat Ewin. Dia. Aneh aja, langsung meluncur. Oh, ente ke rumah dia. Hah? Ke rumah Ewin. Ke rumah. Ah, aneh pulang kerja bareng. Dia jalan kaki, aneh pakai mobil. Curang loh. Lah, dia kan lagi parkir mobil, aneh bawa mobil. Boncengin kenapa kesian udah parkir panas-panas bukan diboncengin. Dia naik kereta. Oh iya. Naik kereta. Gitu maksudnya aneh pulang, ya udah kita ke tempat Ewin bareng. Oh, lantas bikin deh tuh. Ketemu dah, ngomong dah sama Ewin tuh cocok kan dia. Dia pemain gitar, dia gitar juga kan? Iya. Berdua ada tuh beradu gitu. Maksudnya cocokin itu. Mantep. Sekarang dia masuk mau. Tadi dia belum ngerti. Oh. Lagu Betawi kayak apa sih bang? Dia dengerin lagu. Lokasi bahan-bahannya itu. Oh, dia taunya Ujang Gerimis awalnya. Oke, terus? Ujang Gerimis sama apa? Jul? Nakalande. Nakalande, iya. Nakalande juga yang Sabeni, yang bukan Benyamin. Oh, yang versi Sabeni, bukan Benyamin. Nah, ngomong-ngomong lagu Benyamin. Iya. Yeah. Berapa banyak koleksi Bang Caul nih yang udah lama gua kenal suka bawain lagu-lagu Betawi. Koleksi apa nih? Koleksi. Lagu. Oh, lagu. Lagu sebenarnya abang kan saya nih sebelum di band, bentuk di band, ini kan penyanyi gambang nih dulu. Tahu deh. Tahu dah gitu. Itu tuh. Tahu dah, iya. Ane tahu deh tuh. Nah, dari gambang itu kan kebanyakan lagu yang duet. Ane dulu nggak yang solo, yang duet. Yang duet, yang apa? Yang sama cewek-cewek semuanya lagu Benyamin yang duet ane bisa. Maksudnya ane tahu lah. Apal deh. Ya, apal. Koleksi di apa tuh? Rumah apaan? Koleksi fisik kayak kaset, CD atau kaset, apa? Kaset ada, CD ada. Tapi CD yang CD lah. CD. CD ya. Kirain CD lah. CD yang MP3 gitu. Oh iya. Terus sama yang dari apa namanya? Yang rekaman gitu kan. Yang rekaman kan banyak tuh di YouTube tuh. Lagunya apa di kopi-kopi tuh. Nah, itu ada punya dari 1 sampai berapa? 50. Ada berapa lagu tuh yang ente punya koleksinya? Total semua deh yang dijadiin MP3. 50 lagu. Mantap. Iya, itu 50 lagu. Banyak juga ya. Sebelum di geplak band, aneh kan dulu di Gambang gitu kan ceritanya. Itu lagu yang lo apal semua itu? 50 lagu. Ya, itu yang duet. Yang duet. Dulu kan aneh di Gambang kan dipakai khusus duet. Oh. Kalau yang sendiri itu yang anu sih itu tak udah. Berhubung ente bawain lagu almarhum Benyamin Suaib. Seberapa kenal lo ame almarhum Benyamin? Kalau aneh kenal almarhum sampai demen begitu. Semenjak aneh dengar radio 106,2 itu kan. Oh, aneh dengar aneh tahu itu di situ di radio. Oh, jadi demen ame Benyamin. Nah, begitu kan. Oh, lagunya enak juga nih. Aneh dulu demen lagu Benyamin, lagu pertama kali itu Kompor Meleduk. Kompor Meleduk lagu pertama. Iya, itu aneh puter lagi, aneh puter lagi, aneh puter. Kalau lagi ada siaran dia, siaran Babe. Oh, dulu penyiarnya siapa tuh? Bang Jumala. Oh, masih Bang Jum. Bang Jumala. Nah, itu pokoknya pas Kompor meleduk tuh ada puter lagi. Wah, udah begini, wah ini lagunya gitu kan. Ada tertarik itu. Terus nggak lama kemudian dekat rumah aneh gitu kan ada sanggar, sesuatu sanggar itu, sanggar Betawi juga. Aneh disuruh belum nyanyi nih, belum jadi vokal. Ul, lu mendingan main gendang. Ya, terus gendang rampak. Mau gue pikir suruh jagain sendal. Bu, pasti kali. Ayo gendang rampak. Ayo bener deh gitu. Ya lu kayaknya bisa nih main gendang. Dia ngelihat aneh nongkrong misalnya kayak di warkop gitu kan. Aneh main gendang kan. Gendang rampak kan di bawah tuh punya sanggar. Kalau malam aneh curi. Buat latihan. Iya, buat latihan gitu. Buat ini doang, masih iseng-iseng. Iya. Pakai gitar kopong, aneh buat gendang rampaknya. Nah, itu dari pimpinan itu ngelihat nongkrong. Wah, tuh ada bocah main gendang tuh. Jadi besok dipanggil. Panggil ke Rahmatullah. Dipanggil apa yang jelas dong? Kesanggar. Oh, kesanggar. Oh, lu dipanggil noh sama itu gitu kan. Oh iya. Panggil. Ngobrol. Tumben. Ada apa bang? Tumben panggil saya. Begini, Ul. Daripada lu gonjrengan di warkop, berisik, gak karu-karuan gitu kan. Mendingan lu bisa kan main gendang? Lu mendingan ngikut sanggar gua aja. Oh, gitu. Ane bingung kan? Kagak bisa bang, lu kemarin gua dengerin, lu bisa itu. Itu lagi apa ya? Lagi penasaran apa lagi apa nih? Penasaran? Bukan, keparengan aja bang gitu kan. Oh iya. Oh, bukan, udah coba. Ane coba dong di sanggar. Ane baru ngikut tuh di sanggar. Dutak, gimana sih? Kan anu kan banyak tuh rampak ya. Ini sini sama sini kan. Dung tak dung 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 tak. Lu bisa gak sih? Gitu makanya saya kagak bisa bang. Lalu kemarin bisa lu main. Itu kan lagu dangdut. Lagu jangan-jangan waktu itu yang dimainin itu cuman itu karaokean. Enggak. Pura-pura doang itu. Bukan. Kayak yang nyaman sekarang tuh apa namanya? Iya. Streaming apa? Bukan. Apa namanya? Tuh? Ayo. Gendang pura-pura, suara dari Adio. Lip sync. Lip sync. Kayak zaman dulu tuh. Enggak. Yang di SCTV. Iya, tahu lip sync. Inbox. Lip sync semua itu. Kalau aneh bener. Oh main bener. Jadi gendang itu cuma yang satu doang tuh, yang biangnya doang, yang biang ya. Ah iya, yang gede. Yang gede. Nah, dungdang. Nah itu aneh. Bawain lagu dangdut ngiringin anak-anak pakai gitar kopong. Dungdang. Nah itu dari pimpinan itu lihat, wah lu bisa lu main gendang rampak. Batunya tuh rampak banyak ada anak nih. Nah, ini bingung. Yang kalau mainnya cuma biang doang. Nah, kata pimpinan, ini lu main kayak drum. Lah, drum aja kita kagak bisa, Be. Akhirnya nyanyi dong ya. Bukan nyanyi, ganti kromong. Oh, main kromong. Suruh main kromong, anda lebih gak tahu. Itu bang ketok-ketok doang, tong tong tong. Iya tahu kan anda lihat kromong gimana sih be itu? Tung tang tung dung, tung tang tung. Lah kan anda kagak tahu itunya. Iya, ada nadanya. Nada. Kalau asal buku kita bisa, cuman tung tang itu sol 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 segitu udah nih bingung. Oke. Ganti vokal aja lo nyanyi. Tuh, padahal dia kagak tahu kita nyanyi, nggak pernah ngeliat kita dengerin nyanyi. Siap. Selama ente main lagu Betawi, pernah ngerasain nggak zamannya Benyamin masih hidup? Kan Benyamin meninggal tuh tahun 95. Ente waktu itu lagi ngapain? Kalau itu 95 kayak masih sekolah itu. Oh masih sekolah. Tapi aneh belum ngeh. Belum ngeh. Kalau ngeh udah. Maksudnya almarhum Benyamin Babi meninggal tuh aneh tahu gitu kan. Cuman di band Betawi ini aneh belum bentuk band lah gitu kan. Iya, maksudnya seberapa kenal lo waktu beliau masih hidup? Ya, sekenalnya pas di kenal lewat radio, TV gitu ya. Pas dia siaran nih. Oh, terus di TV juga TVRI kan? Oh iya, TVRI. Itu yang pas lagi stand up. Oh. Yang sama siapa? Stand up. Pernah tuh Benyamin? Oh, sama itu. Siapa tuh? Lawak Bagito ada sama yang berdua. Yang berdua sama yang Sri Mulat. Ya, yang dia cerita tentang di mana? Di luar negeri dia kerja gitu. Dia sebagai apa gitu. Oh iya deh itu. Nah itu. Yang gue tahu sinetron terakhir dia kan tuh Sidul sama Mat Beken. Ah, Mat Beken yang kambing itu. Iya, sinetron terakhir itu. Tuh. Ada nonton kalau itu Mat Beken. Dari personil yang lain. Iya benar-benar. Seberapa kenal? Ngerasain nggak waktu Benyamin masih hidup? Ya, kalau ngerasain iya. Karena dari keluarga saya, dari bokap nih. Haji Tile? Iya. Itu udah pasti setiap hajatan itu pasti kita ngundang. Ngundang beliau ya. Ngundang. Nah terus dia juga dari kayak almarhum Haji Bodong, itu pasti kita lawakannya mereka. Waktu dia masih hidup, abang umur berapa? Waktu dia masih hidup tahun 95 ya, masih itu terakhir 95 masih sekolah. Masih sekolah juga ya? Sekolah. Tapi kalau dari kecil iya, emang kita udah Kenal. Koleksi? Koleksi apa? Lagu. Kalau sekarang kalau koleksi kaset udah nggak ada ya. Oh, pada kemana tuh? Yang mental sono mental sih. Biasa deh. Iya. Cuma kalau untuk di handphone itu sama di MP3, laptop ya masih cukup lumayan. Berapa tuh? Kalau Caul kan tadi gocap. Iya enggak, kalau untuk koleksi lagu ya, dia banyak. Berapa banyak abang ya, punya? Kalau ada lebih kayak dari 50 lagu yang agak ya itu kita cuma sekarang kita tanya dengerin orang nih yang bau kuah pempek. Bau asem loh sini. Bang Ipan Jul. Apa nih? Itu pertanyaannya sama. Seberapa kenal lah Benyamin? Kalau kenal sih sekarang sih diajak sama Bang Caul nih. Oh karena ini. Ya, tapi kalau dulu-dulu sih denger-denger lagunya Hujan Gerimis gitu lagu. Lagu pertama yang lo denger? Ya itu Hujan Gerimis. Hujan Gerimis. Itu nonton di TV lagu apa? Abang Bawa Apaan? Oh, Abang Pulang. Nih, timbel. Nih, lo jangan ngegares aja sini. Coki-coki. Entar dulu, nih dulu jawab. Dul, gue tidur dulu ya. Ya tidur sana deh. Ayo. TV bang. Dari TV. Berapa banyak? Berapa banyak? Deketan lagi. Berapa banyak koleksi ente yang punya? Banyak. Deketan, nono kesian orang denger. Oh dulu banyak. Dulu ada habis. Yang ngumpulin. Oke, deketin lah, gue ketok nih. Sekarang pada kemana tuh koleksi? Pada hilang bang. Nah selama ngulik-ngulik pakai lagu siapa? Di grup kali ya? Ya kadang dari grup. Oh gitu. Ya, pikirannya. Iya udah. Yang satu kita nggak usah tanya. Halo, sini anu biar kelihatan kamera. Iya, seberapa banyak koleksi ya, ente punya? Iya, gini, kalau saya koleksi nggak ada sih. Nah, selama ini ngulik pakai apaan? Ngulik ya tetap sih pakai nyari-nyari kaset. Kalau dulu masih pakai pita bang saya. Oh, kayak cewek dong pakai pita. Rambutnya maksudnya pakai pita? Oh, gue pikir masih pakai pita kayak cewek gitu. Oh, kaset pita. Iya. Sekarang? Sekarang udah nggak ada. Oh, dilihat-lihat. Ya, sekarang mah udah ada HP. Ya, paling kalau kita mau nyari lagu ini ya kita tinggal search gitu ya. Oh iya, gampang sekarang mah. Kopi aja tinggal sobek jadi. Oh. Nah sekarang kita, kegedean nih pemain drum. Begitu aja. Ada siapa lagi tuh? Iya lo mau nanya apa? Mau ngomong apa? Enggak. Ini ya alhamdulillah ya. Di Facebook, di media sosial Facebook, saya berteman nih sama Bang Bim. Oh iya Bang Bim. Makasih buat Bang Bim tuh. Ya, Bang Bim. Anaknya almarhum. Kita doain ya buat Babe almarhum ya, semoga husnul khotimah ya. Amin ya Allah. Ya biar Bang Bim juga ya insya Allah apa yang diceritain Bang Bim deket-deket ini. Amin ya Allah. Insya Allah terkabul nih. Amin. Dia juga lagi nyalonin wali kota Tangsel. Itu dia. Maksud saya itu. Buat orang-orang Tangsel. Ya. Iya, mudah-mudahan terkabul nih. Amin. Ya, insya Allah nanti ya kapan-kapan insya Allah kita ketemu deh. Amin. Iya. Apa? Saya. Oh, maknya Coki jangan lupa tuh orang Tangsel tuh soalnya. Ya. Maknya Coki nonton nggak? Ah, mana punya Facebook. Iya bang, sebagai lagu terakhir ya bang. Iya. Oh, sekarang kita udah menuju jam 1 jam, 1,5 jam, ya. Oh, begitu aja video dari kita. Kalau ada kata-kata yang nggak enak, kelakuan yang nggak enak, terus musiknya kurang enak, mohon dimaklum. Jangan lupa mampir ke channelnya Geplak Band, channel Instagram Geplak Band. Apa yang nama Instagramnya? Nama Instagramnya follow. Follow Instagramnya @geplakband. Geplak Band. Facebook ada? Facebook belum. Belum. Di channel YouTube apa namanya? YouTube-nya Geplak Band. Geplak Band. Jangan lupa subscribe ya. Buat kalau ada yang mau manggil Geplak Band di 08, gue lupa. 0813 1955 4253. Tuh, ya. Ntar kalau lupa nomornya di pause-pause aja. Iya. Mohon maaf dari kita khususnya Dul Kenari yang suka ceplas-ceplos. Iya, begitu aja. Makasih buat yang di belakang dari Depok Bang Awi, yang udah datang ame rombongannya banyak banget tuh 888. Nih. Ucapan lagi ya? Ya udah gitu aja Bang. Iya. Kita Dul Kenari ame Geplak Band pamit undur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagu terakhir abang. Yuk. Paling enak daging ayam, enak lagi ada bulunya, gilik kuping bisa merem, kegelian asik rasanya, aduh geli enak bener, pelan-pelan gilik kuping, badan bisa jadi cengkeh, mulut mengon kaki giting. Aduh, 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 enak, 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 asik, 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 gurih, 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 aduh, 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 perih, bulunya udah jarang, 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 giling lagi, kalau enggak ada orang. Ngapain lu? Gila gue pincang. Paling enak daging ayam, enak lagi ada bulunya, gilik kuping bisa merem, kegelian asik rasanya, aduh geli enak bener, pelan-pelan gilik kuping, badan bisa jadi cengker, mulut menyon kaki giting. Aduh, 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 enak, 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 asik, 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 gurih, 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 aduh, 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 perih, mulutnya udah jarang, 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 milik lagi, kalau enggak ada orang. Paling enak daging ayam, enak lagi ada bulunya, milik kuping bisa merem, kegelian asik rasanya, aduh geli enak bener, pelan-pelan gilik kuping, badan bisa jadi jengker, mulut menyong kaki giting. Enak, enak, enak. Asik, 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 asik. Gurih, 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 gurih. Ada, aku beri. Bulannya udah jarang. Darah, milik lagi. Kalau enggak ada orang. Yeah, milik kuku.